Wah? Wah di problem now, eh? Yuh realize from wah day mi a sex yuh accordingly to how yuh bloodclaat deal wid mi? Eh? Wah yuh a complain bout now? Because today a Sunday, and mi nuh hear yuh call mi and ask mi weh mi want fi eat. Yuh already know what this is. But yuh a put up pon yuh status bout, "I wonder wah mi husband want fi eat today." Nobody nuh care bout husband. Look how yuh keep on forget seh yuh is di side man. Husband haffi go one side and mi give yuh money yesterday fi go a supermarket. But him gi mi money too, wah yuh expect? Mi nuh fi feed him? A yuh alone fi get feed? And today mi want fry fish, mi want curry goat, mi want barbecue pork, and mi want bloodclaat fried chicken. A running belly yuh want? Nuh ramp wid mi. Pasta, raw vegetable, steamed vegetable, and juice. Carrot juice wid milk. Supligen. Don't fuck yuh bloodclaat self wid mi. Alright, mi soon forward.